Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management.
Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Joy Cargulyo, kay Ma'am Sonia Berlon Pacheco, Sir Max Beron, kay Manong Bronx, tada nagatinder kan reunion, igwang lokal, igwang international. Orang kan reunion eh. Pag reunion sa probinsya, ma-reunion man dumasay mo. Pangyari sa mga baka.
Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Good morning Maria Elena Yamamoto, Madam Aileen. Si Ma'am Sonia watching from San Pedro, Laguna. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Lunes. Petsa 29 po kang Disyembre taon 2025. Deklarado pong piyesta opisyal. Kaya sa mga kawani ng gobyerno, mabalik sa saindang mga trabaho sa bagong taon na. Paldo. Paldo ngunyan sa mga kawani ng gobyerno. Pati sa bakasyon, amog-amog. Oy, sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 9. Ano 7 to 9? Sarang oras nga ni? 7 to 8. Mag-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo niya. December 29, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Igwa pagrari kay mga party-party, adi. Dahil pa nakatatapos yung mga party-party, tapos reunion. Yo! Ngunit abiyan sa kuyan tugon. Dahil po kamo magdumaan, pagday man po kamo imbitado. Pagday po kamo imbitado, nung ka kamong magdumaan. Makasupo. Relibak-libak kun kamo. Saropan tugon ko iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na po tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan. Tasyaman sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami Lord ka samuyang mga gigibuho. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging pusa sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod ako. Tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi na. Imbitado pero dahil man nagduduma. Live na live! Ngunyan pong Lunes, 29 po kan Disyembre taon 2025. Siyempre, digdi lang po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan, kan sa yung General Manager Maestro nila doon. Sabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay, minapaabot nin maugmang patatara sa lambang miyembros kang pamilya. Ana po, nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang saintong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang ma-stress sa mga panahon po tabing ini.
Audi may paparti palan kasudma kaiba so sarong tabako. Oh iyo. May paparti palan si Mayor Ray. Dahil man kita imbitado duma. Baga sabi ko tabi sa imo Manong Bronx, pag day ka man imbitado, day ka magduman. Iyo, may Christmas party palan so sarong tabako sa San Antonio. San Antonio Group. Di Maray. Ayun. Basta yun sabi ko sa inyo, pag day ka mo imbitado, day nagad ka mo magduman. Siguro libak-libakon ka mo. Oy, Ma'am Lynn Brosula, good morning. Ano lamang, igo lamang kita dyan kay Pasko pa. Igo ang tikoy. Mga tikoy sa imo. Ang tikoy yan sa Chinese New Year, ano? Ano, igo ka pa lamang dyan kay Apodgan. So, linukay. Mga maurag na pigpapahit pag Pasko. Tapos ngunya naman New Year, linukay. Ang gusto ko sumay tipo-tipo. Yung Sir Javier Bunsa, good morning. Maraynal daw Bicolan Jasin sa gabos na mga parantabay sa programa mo, tabi. Kumusta? Kumusta sa Pasko nindo? Ano tabi? Gula man kinagregalo sa indong anito. So, anito bula-bula. Ano bula-bula? May keso di bula lamang kamo o kaya so hamon. Baby love. Isus. Si Baby Love tabi Sir Javier Bunsa. Naregaluhan ini ki hamon. Naregaluhan si Baby Love ki hamon. Baby Love, bako naregaluhan ka ki hamon. Isus. Amog-amog si Baby Love. Naregaluhan kay hamon si Baby Love. Kaya lang may reklamo, Baby Love. Ling mo na ni rinigaluhan ka ng ngani kay hamon. Mareklamo ka pa. Daidaan si Ram. Albata ng Baby Love. So, regalo na sayang hamon. Dahil madaki si Ram. Handa ka daw. Narigaluhan na nga ni Kihamon. Nagreklamo pa dahil manya kisira mo. Kinapangyari kang kinabanta. Ay, kumusta tabi sa Pasko ni daw? Ano tabi? Gula pang ka umasig kalendaryo. May gaya Kung ikaw lamang ka mo kalendaryo, padaray manindo ako. masdan nyo Para akong kalendaryo. papaligsahan. Ayo. May ina Kay puan ko kalendaryo. Maski susadit sana. Yung sadit sana nga nang gusto ko sadit. ay iba at Sadit sana. Tigilingan ko sana kaya kang pag nagpo-programa ako, pigilingan ko. Ayo. Sadit sana ng kalendaryo. Okay na yan. Iyo tabi. Tawan ninda ako. Sadit sana. Kay puan ko sadit. Yo. Ano ang mga ripara tangon yan? Uy, maurag so ali ko adi. ng bigayan. May maray na balita sa mga albayano. Ang Albay Electric Cooperative, mga tugang susingil kang konsumo ta sa kuryente ngunya na bulan na Disyembre, may kadikit na pagbaba. Ang lahat ng Dit ba sana? masdan nyo at Oy, sa mga kawani ng gobyerno. may Sa 2026 na tabi, anak mabalik sa mga trabaho iba sa indang mga opisina. kulay. Kasabay dyan sa mga paratokdo. Sa January 5 ang balik. Kaya sobra sa ron si Mana di. Sa bakasyon. Kan sa tuyang mga kawani ng gobyerno. Paldo.
O ni tabi ha, tama bago ng taon, masabat kita kang bagong taon, ha? Igwang 8 anyos, igwang 16 anyos na mga aki ang naputukan po. Asin, naputulan ng guramoy. Matapos po maputukan din na whistle bomb, tapos kwiti, isus may mo yan. Igwang 8 anyos, igwang 16 anyos na naputulan ng guramoy. Tapos ko, lalo na ngunya na masabat kita kang bagong taon. Adi, uni pa may saro man na tao, ang natamaan din ligaw na bala. Duman sa NCR kang Pasko. May mga nagka-arrestar na mga nagpapurutok nin badil. 7 dyan na arestado, pulis. Pulis kiti niya. Hiling mo na yan. Ang 4 dyan na naaresto mga tugang nagpaputok indiscriminate firing. Pulis! Pulis kiti niya. Sabi baga kang PNP dahil din podkan si Silyon sa mga badil tangaling pagpaputok buwilo. Yan 4 na pulis. 4 na pulis nagpaputok kang Pasko. Arestado. Yugon mo yung pulis kiti niya. Napangyari sa ibabaw na naman kang ginaaban gani. Ainda. Sige, kaya kamo tabi, may plano pa kamong magpaputok? Ang sabi kan sa tuya mga otoridad, day databi magpaputok sa luwas ta delikado. Sabi man kang barkada ko, magpaputok ngayon sa laog. Sa laog ta safe databi, taday ki may madanyaran na iba. Sabi man kang otoridad, bawal magpaputok sa laog. Dapat magpaputok sa luwas. Hindi ko na masabutan kung saan ako mapaputok. Sir Javier Bunsa, Sir Willie Nubura. Saan na kita mapaputok kayo ni... Ngayon na... sige, alas 7:22. Yan ang mga riparon tangon niya na Lunes. Turo diretso ng programa tahanggan ini sa bagong taon. Kung sa mga kawani ng gobyerno dahil sindang mga opisina, kita fight siya na. Taday man kitang sweldo. Maray sa mga kawani ng gobyerno tapaldo-paldo. Kakuruan na gari sa mga benepisyo, mga bonus. Maray pasinday ko kay mga bonus-bonus. Kita sigisan ng kayod. Kasi man daw lamang ang mahirap sa tuwadi. Awan man lamang kita kibuno. Ay nako. Sige, alas 7:23 mga tugang, aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Kanta mo na tabi ang linya kang Pag-asa. Ramon tan magiging kamugtakan kang panahon. Nasa linya na Pag-asa tabi. Good morning Pag-asa. Magandang umaga Pilipinas. Naritong latest sa lagay po ng ating panahon. Patuloy na nagpapaulan ngayon ang shear line dito sa silangang bahagi ng Southern Luzon at ng Kabisayaan. Samantala, ramdam pa rin ang northeast monsoon o amihan lalong-lalo na dito sa Hilaga at Gitnang Luzon. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas at Mindanao, patuloy rin umiiral ang easterlies o yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Ngayon nga po ay wala po tayong bagyo na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. At sa kasalukuyan, ang ating advice na lang sa ating mga kababayan, patuloy na mag-antabay sa updates ng Pag-asa sakali po magkaroon ng mga significant changes patungkol po sa posibilidad ng pagkakabuo ng mga low pressure area o kaya naman mga weather disturbances.
So sa kasalukuyan nga sa ating forecast para sa araw na ito, patuloy na makakaranas ho ng maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pag-ulan ngayon sa Sorsogon Province, maging dito po sa Northern and Eastern Samar at maging sa Samar Province. Yan ay dulot ng shear line. Samantala dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, asahan na natin ng pulupulong mahihinang mga pag-ulan, direktang epekto po ng northeast monsoon o amihan. Samantala, para sa ating pagtayo ng temperatura sa Metro Manila, 23 to 31 degrees Celsius, sa Baguio ay 15 to 23 degrees Celsius, 21 to 30 naman sa Lawag City, 21 to 29 sa Tuguegarao City, at sa Tagaytay ay malamig din, 21 to 28 degrees Celsius, habang 24 to 31 degrees Celsius naman sa Legazpi City. Samantala, again po yung Northern at Eastern Samar, maging ang Samar Province, asahan natin ng mga pagulan dulot po ng shear line. Gayon din sa natitirang bahagi po ng Eastern Visayas at maging dito po sa Caraga Region, asahan din natin ang maulap na papawirin at mataas po na tsansa ng mga pagulan, dulot po yan ng easterlies. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, sa natitirang bahagi pa ng Visayas at Mindanao, asahan natin ng mga isolated o mga pulupulong mga pagkidlat pagkulog anytime of the day. Kung kaya saan man ang lakad natin sa araw na ito ay huwag hong kalimutang magdala ng payong o mga pananggalang sa ulan. Para sa ating temperatura sa Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius sa Iloilo, 26 to 30 naman sa Cebu, 24 to 30 naman sa Cagayan de Oro, 25 to 32 sa Davao City. Sa Zamboanga ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa ay 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Calayan Islands makakaranas ng simula sa 24 hanggang sa 31 degrees Celsius na agwat ng temperatura. Wala po tayong gale warning ngayon na nakataasan mong bahagi ng ating mga baybaying dagat, although moderate o katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon ng karagatan sa malaking bahagi ng Northern Luzon at silangang bahagi ng Central Luzon, yan ay dulot po ng amihan. So, ingat pa rin ang ating advice sa ating mga kababayan doon na mandaragat, especially po yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 6:20 in the morning. Lulubog naman ang araw mamaya sa ganap na alas 5:36 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Esterlis, amihan, share light. Ayan, may mga pagkuran kita. Bagay pag-arag-bagay ning Pasko, Disyembre, patapos. Sige, yun na yan. Arag talaga ka. Kaya permission na tabi magdaragnin panangga sa oran ha. Salamat tabi Maylin. Tama, kaipuan ko lang talaga sa dit. Ayun, sa dit lang. Okay, arag ang dati. Ayos ito. Tama-tama nang ito digi sa may gilid kang ano. Kung ko laon kaya di ko man mahiling. Salamat sa kalendaryo. Yan. Sige tabi, alas 7:28 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo mo na sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transit po sinda. Madaliun po sa nayan makuha. Dyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Along National Road, mas harani iyan ngunyan dyan sa Jollibee Rawis. Walking distance na yan. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe
na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yo! Magkayunon Sige, MBY Dormitory, your home away from home. Isip mo minaha Kay Madam Maylin, salamat. Merry Christmas, Happy New Year po. Ingat po, Permi. Sirigman mga tugang ang programa ng inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Sa lawas mo tunay kang prinsesa Yan man dyan si ABC President Cap Art Abela. na talaga. Kapos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa barangay Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto. Magkayunon Bako tabi sa witing ha. Bagus kami Dadakopon kamo kampuli. kaugma Siyempre mga tugang ang programa ng daraman po sa tuya kang Best Coffee Green. 6-in-1 coffee. May gusto Best Coffee Green. Pwerte. Pagharani 6-in-1 coffee. Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Kuya mo Di ka naman tuwa-tuwa Di paarang Alas 7:30 na. May gusto Mga tugang day po mag-arali, mabalik po ang programa. Kalipas lang po ining importante sa ng pagiramdom. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center. Pinagbuo at RK Commercial Galuhan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tabangan sinda na makanood magbasa, asin magsurat, pati na sa base numerous skills para maglaog sa bayan at elementary, junior high school, at senior high school sa inyong basic literacy skills. Kaiba na ang follow-up sang oral daw, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na Makwa sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin pa sa Bignet TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ready na Tayo ay magsayaw ng chat-chat Serbisyo Asin Reparo. Alas sige tabi, 32 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali yun sa ano, dyan yan sa UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ha, Kidor, Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Yaon man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet, asin ang Best Coffee Green. Best Coffee Green 6-in-1 coffee. Salamat! Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po! Balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Mamar.
Kanyang pungal daw kita nin Lunes, petsa 29 po kan Disyembre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Sumayaw ng cha-cha Ma'am Lynn Sidro Karinan, good morning. kapareha. Kaya papigalata. Doro, diretso na po kita. Alam Serbisyo asin reparo. hindi magsasawa. Oy, inot po sa gabo. Siyempre, pasalamatan ko tabi sa mga nag-share kan sa indang blessings, Duman po sa ginibot ang Pamaskong Handog 2025. Maraming salamat sa indo. Sa mga nag-share kan sa indang dit na blessings. Pig-share taman po duman sa mga tugang niya to mas pobre sa to. Although tabi ma-merge sa pobre kita, pero mas may pobre pa sa tuya. So dakulao na kaugmahan ang sa indang na-receive kang Pasko. Sa gabos tabi mga nagsuruporta, nagtarabang, sabi ta na nga ni baga kung ano sa nasumabaro ta di sa na iyan. So salamat tuno tabi kang pa sa sarong taon nakakapag-share man kita nindit na blessings duman sa mga mas pobre pa sa tuya. Salamat tunon tabi sa indo, bahala na sa indo si Lord. Sabi nga ni baga pag nag-share ka sa imong blessings ang simple mapaunis po sa social media, tigpailing ko lang na ito so nabaro-baro ta. Dahil na ako nagpaparapos pag-araw ka na iling mambaganin ako na bihibihir ako magpaparapos sa social media, mas magayon so permisa na kitang simple sana. Iyo tabi. Okay, salamat tunon tabi sa mga nag-share kan sa indang blessings duman sa satuyang Pamaskong Handog 2025. Ang taon tanay ni pigigibo pun kang pandemya pa. Alina puon pa kang pandemya, ikuan na kita kiaro kini kada Pasko. Sana maduro-diretso teni kung kaya pa kan sa tuyang power. Sige. Ma'am Raquel Brocales, good morning tabi. Okay, sige. Lunes ngunyan, mga tugang, so sa tuyang mga kawani ng gobyerno, mabalik sinda sa saindan mga opisina, sa saindan mga trabaho sa January 5. January 5. Sta pigdeklarar baga ngunyan kan sa tuyang presidente, ining petsa 29 deklarado ini na piyesta opisyal. Pinagdeclare baga ini petsa 29. So sa petsa 30 Rizal Day sa aga, tama? O holiday pag 31 di New Year's Eve na yan. Pag petsa 1 holiday pa, New Year's Day yan. Petsa 2 Friday, deklarado man ini ang petsa 2 Friday. Tapos pag Sabado, petsa 3, 4 Domingo. So halos mga tugang pertiso mga pertiso pertiso bakasyon kasabay diyan sa mga teacher. Sa Ramadan tapos sa mga sir. Bukas ngunyan tabi, madam, talaga makubra rin ni si madam kang isaray niya. Ay, Marge, nakuha na ni so isaray ni do. Gari makubra ka. At ang bangko baga, pribado. Sa gobyerno masanadayng laog, ang mga bangko bukas yan. Hinda lang kung masirado ang bangko siguro sa petsa 1
kaya 31. Ngunyan, bukas yan. Bukas yan, sigurado. O, di, kubrahan na sa mga dapat kubrahon. Iyaon na sa mga ATM nindo, di ba? Diretsa na sa mga ATM. So mga benepisyo kan mga kawani ng gobyerno, diretso na baga ATM yan, ano? O, papindot-pindot na sa naga mo. O, yugon mo yan. So, matindi, adi. Di daing laog sa mga kawani ng gobyerno, perangal daw iyan. Matindi, adi. Pun pakampit sa 27, ay ng 27. Si Ma'am Marge man na pamalisyaon, maninima na. Ata na, ubos na daa. Tamili nagninang ka, ubos na nga. Tatinaw mo manggabos duman sa ihada ini, si madama na pahit mo. Di, sige, pag... No. Ang ibig mo sabihon, tabi, Madam Marge, nagninang ka, tinaw mo gabos duman sa imong incentives na nakuha mo nyo na Pasko? Salbata ng pahit. Ay, kuwaon takaman daw na ninang, nagninang pa, no? Naupos da, nagninang siya. Maray ka ni kuwahon man na ninang. Maray ka palan kuwahon na ninang, ha? Naubos da. Itinaog rin duman sa ihada niya. Ihado. Ni man si Madam. Iyo, o di, so mga may transaksyon po sa mga munisipyo, o day po yan na laog. Iyo, o day po laog sa January 5 na. Paano kaya sa mga may emergency, di? Halimbawa, sa mga kaipuhan ng gadso, mga pudkaini, mga pirma. Good morning palang tabi kay Busmar na Burser. So mga taga dyan sa Bungabong. Hay, dito so kuda. Ano nga nito? Busmar, ano ito dyan subago mong grocery? Subago mo dyan na grocery. Tayaon duman sa ibong susaro kung kinudakan ko na ito eh. So mga yaon dyan tabi sa may barangay Bungabong, dyan sa ano sunod kang barangay Bungabong? Ano na yan? Kumon Bungabong. Kumon ang sunod, Kumon. Iyo. May bagong grocery dyan si Busmar. Gari man sana 7-Eleven. Ano yan? 24 hours. So aki ni Busmar, igo dyan kibagong grocery o dyan sa barangay Bungabong. Kumplito. Gari man sana 7-Eleven. Pinasyaran ko ka nakagingal daw. Gari man sana 7-Eleven. Kompleto sa mga kaipundo, pangural daw. So dati bagang mulino. So dating mulino ni Busmar na Burser. So MR rice mill. Yun na yan kunyan, grocery na niya on dyan. Kaya so mga taga dyan arani dahil nakamuha pasintro. Dyan nakamo dahil pantrape. Kapag nagpasiring ka baga tabi Busmar sa sintro kang tabako, mabubuisit ka. Lalo na ngunya na matawuhon. Mabakal ka man sa nangaya kitawyo, asin. Diyan ka na. Diyan ka na. Dahil ka na magpasiring pa sa sintro. Dahil ka makapark. Matawuhon. Kaya sumangayaw dyan, dahil ka na mapamasahe ka pa. Diyan na ka mo sa grocery. Ayo, ano to? Anong SR ito? Busmar, SR. Basta so dating rice mill dyan. So MR rice mill. Ngunyang grocery na yan. Gari yan 7-Eleven ang pahit.
Pero di yun, bararato pati ang mga bakalon niya. Ayo, no, so aki ni Boss Mar iyo, nagduro negosyo na sana. Tama yan. Magpapara-stress sa mga magurang kung hain ka mo nagtatrabaho, maray pa ngayang digdi ka mo sa nahiling ko sana. Iyo, ang mga magurang baga, alos, ang mga aki, alos day na buburotason, digdi sa ngay ka mo sa nahiling ko. Tapag day ko ngay ka mo nahiling, hararayo ngay ka mo, ang tikab ko ngayon, nagkukubog-kubog. Iyo, nagkukubog-kubog ngay ang tikab ko. Maray pa nga digdi sa nakita, nahiling ko kamural daw. Day bali nga si papa mo ngaya, pahit ang bula. Magkangaya. Magkangaya. SNL Minimart. Iyo. Masunod ganito ka natawa na sambot. Ay, inda ka daw kaya. Naglilibang-libang masana si Busmar, pero maura. Yan ang magayaw, naglilibang-libang na. Tasimbre, nagkakaedad naman baga si Busmar. Magkaedad din ni kasi Mayor Ray. Magka-batch ni. Di maling naglilibang-libang masana. Libangan masana yan. Iyo, so SNL Minimart. Diyan na kamo. Diyan na kamo magpasindro. Tama trapikon. Yo. Diyan yan sa Barangay Bungabong. Bawal ang utang. Bawal ang utang ha. Bawal ang utang. Okay. Sige ha. So may mga transaksyon sa gobyerno, inan problema. Halimbawa may gadan, may lulubong. Paano yan? So yan ang problema. Mahalat ka mo sa pitsa 5. Bagay sa ron si Mana naman sa. Pero Lunes pa sa nangon yan eh. Lawig pa. Iyo tabi. Sige, di okay kung yan sa mga empleyado, empleyada. Nakakubra naman garitabi sa mga benepisyo. So ano ni? Gratuity fee kan mga GSO, CSO, so contract of service, tapos sa mga job order naitao na kang Biyernes so sa tabako may 7,000 man sa mga job order. Ayos na yan kaysa dae. Ayos na yan kaysa dae. Yan yan ang dapat ipagpasalamat nindo. Pero sabi baga ni Mayor Ray Busbar ngunya na abot na taon 2026 mahigpit na da siya. Na-interview ko baga, mahigpit na da si Mayor Rita garing ngaya buruahan so iba. Ma-time in sa na ngaya tapos tayo man naglalao. Ay, nagka-arano ka mo? Apod kayo ni nagka-irilawan na ka mo ni Mayor Ray. Sa mga empleyado, sa mga apod kini mga sa mga job order na ma-time in sana tapos ma-time out ay gari ngaya babalasahon ko ngaya yan saday man pwede ngaya ngarog kan tama yan mahigpit na da si Mayor Ray tabi Busmar tama yan dapat magigpit man agad siya tigsisilduhan tapos day man nagralao narog dapat kaya ng mga leader si Mayor nga ni hanggang Sabado Domingo banggi yaon pa sa opisina so mga empleyado niya to paturotoyakoy sana nagsisildo tama yan na igpitan niya na ganing tumurultol at natigahanap nga ni trabaho kang igwan ng trabaho dahil man naglalao. Yan ang gawi, yan ang attitude kan sa rong Pilipino. Pag daing trabaho,
mahanap ki trabaho. Pag nakatrabaho, dahil man nagtatrabaho. Di ba? Pag nagtrabaho, sige na ang reklamo. Pero kung dahil trabaho, sige hanap. Ngayon, maski ngayon, maski ano ngayang posisyon, laugon ko na. May trabaho lamang. Pag nakalaog na sa trabaho, anong ginbo? Pangura. Ay, ngurag na reklamo. Maria Yosef. Sige. May maray na bareta, tabi, busmar ang alak. Alak. Nailing mo na yan. Alak na naman to. Ang Albay Electric Cooperative. Ngunya na tabing bulan kan Disyembre, gwada ki pagbaba. Sa singil kan kuryente. Sa mainland. Sabi di mga tugang, sa mainland, ni na susingil. Ngunya na Disyembre. Sa mainland, sa residential, nasa 9.9186. Pag sila 8.9479. Sa mga high voltage, nasa 7.1696. Ayan ang mga rate sa mga tugang. Ang residential nasa 10.9803. Masalang ka sa island sa mga low voltage man dyan sa island, nasa 10.4177. Yan pamasukan ng Albay Electric Cooperative. Nagbaba kidit. So sa tuyang nagtumok ang kuryente, ngunyan tabing bulan kang Disyembre. Serbisyo asin reparo. Uni bata matong uni hat mas kitang bungaw. Ay kita talagang hidap ari. Dahil nangkad kita nagkakahirida. Ilinga po ninday niyo. Uni sa bareta digdi. Sirak man kaining aki. Yugon mo yan na 8 anyos. 8 anyos. Naputulan. Ningguramoy. Matapos na masabugan king whistle bomb. Yugon mo yan. Tapos saro pa. Duwa managuramoy ang naput sa saro pang 16 anyos dahil sa 5-star. Sabi yan mga tugang kang record kang Department of Health. Yugo-yugo nindo yan. Kang Pasko. Salbata ng pahitay ni Adi. Iyo yan tabi mga tugang. Iyan ang problema. Nata natin yung sabing bawal. Parahit pa. Huni pa. Unan makaurag-urag na barita. Unan makaurag-urag na barita tabi Busmar. Di kan mga nakaagibagangal daw bago magpasko. Pig-anunsyar kang PNP na daininda sisilyuan susendan mga badil. Ngunya na Pasko tapos pasabat kang bagong taon. Uni ang barita. Nilinganan ninday ni. May mga nagkadarakop na nagpapurutok nin badil. May nagkadarakop na nagpapurutok nin badil. Aram nindo, may 4 na pulis. 4 na pulis ang nadakop na nagpaputok nin badil. Tapos may saro na nagadan. Dahil po sa ligaw na bala dyan sa NCR. Sus Maria Josep. 7 ang arestado, ang 4 dyan pulis. Pulis nagpaputok kan sa indang badil kang Pasko. Inay, pulis kiti niya. Inay ko po. Paano ka inay? Sus Maria Josep. Uni sa mga nagkadarakop na pulis, saro tabing Master Sergeant.
Diyan ini sa Caraga, sarong senior master sergeant diyan sa Region 6, as in duwang patrolman na naka-assign po sa maritime group. Siguro nagtaralab ining mga lityo mas na ini. Naka-assign tabi mga tugang sa maritime group. Diyan iyan sa Police Regional Office number 10. Sus Marian, mga pahit ka ini. At anang bawal magpaputok? Nahiling mo ng mga pulis kiti niyang ini. Yan ha. Iyan tabi mga tugang, ano pa sana iyan ha? Pasko pa sana iyan. Ipanungon niya na masabat kita kang bagong taon. Bata kita mga sutilon kita adi. Higsasabi na, ngunyan oral daw kibandilyo ang sa tuyang DOH, ang BFP, na dae magpapurutok. Mala yan. Huyan baga, ilinganin do. Nagsurulputan sa mga tindahanin paputok. Mas maray kayang kung ibawal lugod iyan ang pangapaputok na nga, hindi may mabakal. Takon sige sa nang kamunyan ngaralab-ngalab na siging dahil nga ka magpapurutok, ang tao sutil, ang Pilipino pa. Hilingan ni, at nang bawal ngaya magpaputok. Yan sa mga tindahan. O dyan sana sa tabako. Hilingan ni doon tindahan kan mga paputok. Atubangan kang opisina o kaya opisina kang Bureau of Fire Protection. Tapos sa Bureau of Fire Protection, sige ngalab-ngalab. Bawal tabi magpaputok. Sir Willie, sabi kang BFP, bawal ngaya magpaputok. Pero sa mga tindahan kang paputok, yaon sa atubangan ninda. Ay, napahita ini. Hiling mo na yan. Sige, may dugang mo na kitang report dyan sa luwas ha. Bago kita magpaputok, may dugang kitang report dyan sa luwas. 4 minutos bago mag alas 8. Nasa linya si Sir Tony. Napuputol Sir Tony ha. Naputol. Naputol. Hinay ko pong pagalta digdi. Mapagalon kita digdi sa Pilipinas. Atata napuputol tabi Sir Tony. Alato na tabaka maputol naman. Yaw nasa linya si Sir Tony. Sana day maputol ha. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, nahiling mo na. Putol na naman. Napuputol Sir Tony. Ay, napahit tayo ni. Ano yun tabi Sir Tony, napuputol ang pahit mo? Ay, ling mo na maluya ka rin signal mo. Sige daw. Hanap daw kay maray na posisyon tabi. Napuputol tabi Sir Tony ang signal mo. Baka lamang dahil na ini maputol. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, good morning. Yes, kami Sir Mox, good morning and good morning man sa yung mga patandabay pangyarihan sa signal. Nagyogon mo. Sige, putol. Nagpapaputok na. Nagpaputok ka na? Nahiling mo na. Namay ka man magpaputok. Ay, pangani, dugay na. Nagpapaputok ka na. Sige, bye. Okay, kami Sir Mox, sa magandang pang informasyon. Kailangan masiguro ang kaligtasan dyan sa tuyong mga kababayan. Palagos ang pinagsasagibong paglibot namin Sir Mox ni Pili Donato Nunez sa manlain-lain na hipatura di polisya digdi sa tuyang probinsya. Tanganin ng masiguro na ining mga kapulisan ba sa manlain-lain yaning hipatura ang alerto or naka-alerto ngunyan na nagdadangadang na bagong taon tabi sa Mox. Dahil niya tig pagirumdom sa mga pulis na dahil magpaputok ng gadkang badil tao to baga sa NCR may 4 na pulis ang nagpaputok ang pasto.
kasabay na iyan sa iyang itinangapudan ang manunungod yan sa pagpapaputok ng baril sa pagsabat kan na bagong taon tabi sa mga Kaday man baga pig silyon sa mga badil. Roger, and kung magigiramduman ka, and sa mga pinagtututukan mo yan, and mga terminal, pantalan, and ining mga malls, and ini pang mga saudan tabi sa MOX, kung sa may hiling ka sa manlain-lain na munisipyo, nakataltag o nakawagas ang mga presensya kan sa tuyang mga kapulisan, bilang kasuguan naman iyan kan TV. Aha, tama yan. Dapat visible ngunyan ang mga pulis, kadakol ang tao tabi Sir Tony. Roger to that. And sabi ko na nga isa raw yan sa naning pinagsisiguro o nanganin na masyerto na kaligtasan kan sa tuya mga kababayan sa pagsabat kan bagong taon. And syempre pa, lalo na ngunyan na talagang nahilig pa na palagos ang volume kan mga motorista, mga biyahero. Digdi nga ni Tabi Salmok sa tuyang kinamumugta ka na hiling ta palagos na nag-arabutan ang mga pasahero halian sa Metro Manila. Dakol ang Tagalog dyan, ay Tagalig. Dakol ang Tagalog digdi na hiling ka. May darang biskwit. Inyo kasi sa lata. Yung tutukawan baga dyan sa tao kambas. Takong di ka nakimalunadan baga. Ang purpose ka yan, kung nata nagbabakal ki biskwit sa lata, kung dahil nakitukawan baga sa bus, tutukawan baga yan. O di ano pa ayos baga. And para kaya ang Tabi Salmok sa tuyo pang pagkikipag-ulay sa mga manlaylain man sa pag-ibota sa manlaylain na hipator di polisya, negative pa man sindang na monitor ng mga ipinagbabawal na paputok. Alagad, igda sindang mga nakumpiskar, ining mga buga. Iyon ito number 1 million na sa indang, kumbaga, padakulan lang mga hipatura ng yan, kan mga nakumpiskar na buga. Aha, no. Sana, sabi nga ni, katuwang man kini ang Bureau of Fire Protection, sana maging ligtas sa tuyang pagsabat. Dahil magkulang ding maputukan, and dahil mangyaring dakulang kasulo, digdi sa tuyang probinsya. Ayo, dahil na kan makakanta sa mga kikang sampung mga daliri, putol ang duwa. Ayo. Kaya iyan ang mga lakdang na pinagigibungan yan kan sa tuyang mga otoridad sa ngayon na maging ligtas man sa tuyang pagsapat digdig sa bagong taon. Okay. So yan, Tabi Salmok, sa ito pang informasyon, haliligdig sa tuyang lokasyon, Tabi Ligisay para sa programang Serbisyo at Sinripalo. Si Manny Moxeya sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat Tabi, Sir Tony, sa dugang na report dyan sa lawas. Naka-alertuan sa tuyang mga kapulisan. Si PD, sige man ang libot. Pagirumdom sa mga pulis. Dahil ka mo makalaw Tabi ka mo mga pulis. Dahil po, magpaputok. Tabi ka mo magpaputok mga pulis. Yan masa nang masabat kang bagong taon. Pero pagka bagong taon, pwede na magpaputok. Alas 8 na mga tugan. Si Say Tabi, Madam Maylin, may birthday. Happy birthday. Kasi may birthday kay Jose Rizal. Birthday ni Rizal Saga, Bakong Rizal Day Saga. Celebrar kay Rizal so pagkagadan o so pag-birthday? Birthday ba ni Rizal o so anibersaryo kang pagkagadan? Ang December 30. Tama ba? Rizal Day. Ano yan? Birthday o pagkagadan? Nalingaw ko na sa istorya ka. Absent gare ako kay ni kang supig lecture ini duman sa pagklasiko. Ano ba
ba yung pagsisilibrar ta sa Disyembre 30, pagkamundag o pagkagadaan ni Dr. Jose Rizal? Bangang halang ko so grade ko kato sa El Filibusterismo. Igwa kami kitong subject na Rizal. Ayo. Kaya lang gari absent ako kanso pigdiskas siya. Kaday ko aram tabi kung antig celebrar ta sa aga birthday niya o supag kagadaan. Duwa man sana yan, birthday or supag kagadaan. Bao. Antig celebrar ta man sana baga sa tuya. Supag kamundag tapos supag kagadaan. Pero kung kita day pa man nagagadaan, supag kamundag. Yo. No. Day mas kano pa man Rizal Day sa aga tabi yo. Na? Oy, paalam na po muna sa indong lingkod at yan, dumantay papadago si Bapang mga pagore-restoryahan ta sa programa ta. So tama sana 10 to 11 sa 107.7 radyo natin. Tabako yo. Sa pangaran ni Madam Aylin kang MBY Dormitory, pangaran man niyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat Busbang. Siyempre mga tugang sa Best Coffee Green 6-in-1 Coffee. Salamat. Sa pangaran ni Maestro Neil Aduon, sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwas. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magriban, digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos. Domo, arigato, irigat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.